Monu RD block ni bisingo khopjak. Longtrai Valley Dhalai Tripura Monu RD block ni bisingo khopjak Krishna Kanto Parao swkango khlai tongmani bodol BJP ni banner no yakarwi 12 family ni 34 voters INPT Tipra Mothani banner romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha soinok Monu Soilengta constituency ni candidate Rotish Tripura. Phai manjak phaikha Tipra Mothani adong Paritosh Debbarma no karwi kubuni rok. Lamsogo tini jora 12 poribar BJP yakarwi chini Tipra INPT phai join khai phainai. Borokni kha khub kwthar bai tini phaimani borok, borokno lamsogo. Bwskang chongmarini bagwi borok tini kha phurjak bubagrani nahormano borok tini sara rwkha. Aboni bagwi borokno hambai janogo. Taibo jara tongnai tabo chini bosongni borok tak phano bwkha uansuk tei wngwi tongthoknai borokno bo chwng koio. Jahate chini aro phaiwi ontoto khe bubagrani je nahormano nahorwi borok jate phailaithok. Ebong bwskango naithok khai 6 tarik chwng kaham khai nirbachon khailainai, chongmari khailainai, jahate kaham khai naithok khai susto poribesh ebong kuno rokom gondogol tondogol wngya twi khai kaham khai chini ADC chongmari chwng nai, abono norokni channel ni madhyome ang jotono oro elakani borok rokno ang ani koimung abo.